buonasera buonasera ciao ragazzi piacere riconoscervi allora e aspetta che cambia un pochino al massimo ma stai ancora guardando la partita madonna un po di curiosità giustamente ci muore ci vuole non ce l'ha fatto uscire che c'è oddio ce l'ho fatta a mezzo secondo fantastico l'avevo detto che la disco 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 l'issima un pochino basso un pelo che Finalmente Finalmente ha dei pippo, voleva dei pippa Ma addirittura? Ma Borro, ah è perché Ecco io ci stavo cercando Borro E ce l'avevo già in tela, ce l'avevo già sentito Oh, grazie Io puoi stare Kate, dopo aver visto una partita con gente Vorrei vedere una, questo che è una porta aerei Beh, Meg è carina, dai Non mi dite così al mio personaggio preferito Poi è una Red Dead, ragazzi Non fanno schifo Io mi posso vantare di aver avuto diverse Red Dead Vere, eh, non quelle con i capelli Ragazzi, hanno una marcia in più Lasciatemelo dire Anche se ho una sorta di feticismo per le Bion Vabbè, smettiamola Oddio, siamo già in fascia protetta Ecco, ecco Sto scherzando Benone, benone, tutto a posto Ieri però te stava scappando a bestemmia L'ho vista, però te sei stato morto Col Papa, perché stai in fatti Stavano fatte incazzate Io ho visto che stai rollo caricando proprio la salivazione necessaria per Per scatarrare una bestemmia Tipo come quando la cilassi I bastoni abbriscono Mamma mia, mamma mia Pazzesco Pazzesco Infatti sì, mi stavo a sentire male Ma porco, proprio bella Masticata, capito? Sì, sì Oddio, non sono l'unico che bestemmia semplice No, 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 no Il Papa, subito Il Papa C'è stata una pausa di mezz'ora, eh Sì, infatti È vero, è vero Fantastico Ma che microfono hai? Che bello potente, vedo È un Samsung Meteor Mazzà, la faccio ero cazza La faccio ero cazza Sì, sì E c'ho la banca abbastanza lontana Sì, addirittura Vabbè, ci sta, ci sta Il mio, lo so Al mio, non so se è buono o decente Comunque Cosa hai più? È un Blue Yeti Eh, cavolo Sì, no, no Infatti, trovate un'offertina Lercio Non so se mettermi questo Mettermi Vi serve qualcosa in particolare Tipo la torcia che non so usare Mi metto gli addon tranquilli, eh Non mi metto gli addon Da ultra rari Da fidetti Io le torci le uso solo per i Chase Vabbè Eh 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 Oh, aspetta Che io mi, mi nevo la cassa Ah no, ok Cassete, vabbè, no Perché se ci vieno tre cassette Killer Quinta, secondo me Eh, no, infatti Ci mancherebbe altro Eh Che caglio coppia 2019-2020 Assolutamente, sì Lo standard ti vedo particolarmente in forma Stasera Annaggia Eh, ho visto che però porti più killer che survivor Sì, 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 sì Il clown è il mio main alla fine Ah, sì, ammazza, te ne sei scelto uno difficile Eh Per giocarlo ad alti livelli devi giocarlo per forza tossico Eh, sì, sì, abbastanza Come cacchio fa, eh, quello è un killer pure là che... Sì, sì Maggia No, aspettiamo un attimo Comunque belle le alert, me le sono viste tutte Ah, sì Sì, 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 quelle con Richard Benson Ah, sì, forte Talent Fantastico Adesso ti parlo della mia scena rocca Adesso parlo tutto un po' così, no? Ti parlo della mia scena rocca Riccardo Benzoni Spettacolo Spettacolo Che cosa è un Chase? Tommaso mi sta trollando Ecco, ecco, ecco Eh, ma perché tu devi parlare tutto così complicato, Francia? Eh, hai ragione Chase è una parola troppo complica Eh, infatti, in seguimento così Mi ha preso, mi ha grabbato Eh, eh Sono in struggle In struggle Oh, dopo andiamo in the game Dai, dopo andiamo in the game Ma è vero, regà, ma è mappé, regà Ma io vi do Una volta che vi do tanto un po' di l'ascito Voi non lo usare Che mappa volete dopo? Questa è una mappa un po' insidiosetta, eh? Eh, abbastanza Salve Tutti insieme appassionatamente Eh, un po' di mestro sulla mezza Eh, un pochino Sì Andiamo sopra, dai Leviamoci subito le palle quello sopra Vediamo se c'è il totem qui dietro Ah Ecco, mi sa che c'è qui Spento Urca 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 Oh, sono stato io Sbagliato Fresciato Ragà, caduta Caduta Vuole me Feng, sì, sì, feng Eh, beh, ci fissà, giustante Abbiamo dei 300 oggetti Poi immagina che Questo qua penserà pure che c'ho Ah, ah Che sto facendo? Che casino Ah, ruin Ok È buono Eh, provo, sì Eh, io valentaggio Allora Ma dov'è? Ce l'ho io, ce l'ho io Non so quanto tempo la riuscirò a tenere Vabbè, facciamo Sblocca le site Eh, cosa? Il buon coso, come si chiama Eh, sono incese in casa Incesi in casa? Eh beh, direi che Stai, tanto io sono Ho ferito Ok, eh, questo potrebbe essere anche terra maledetta Però se come se vede che sei ferito Tanto meglio Ragazzi, ho un po' di bloccato Urca No, vabbè Occhio Bitch Nesso dall'altra parte Perché comunque non ti avrei potuto salvare Occhio c'ha Franklin C'ho la caduta Eh, ma l'ha visto? Occhio c'è una cassettina Eh, dobbiamo gendrasciare Sì Bravi che chi ha fatto il tolm sopra buono Allora viene qua a rompermi il cazzo Eh, lo sapevo Eh, vabbè, ecco La caduta di sua nonna No, di Franklin Di sua nonna Fanno a salvarti, verrà qua Vai, vai No Mi sa che mi ha lasciato, eh Oh, no Uh, ce l'ho qui Bitch Sfigata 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 No Direi di no Allora, sento vicina Quindi Ok Non sento più il battito Arrivo, arrivo, arrivo Eh, occhio che si ripresenta qui niente moro E da, rete Che ok Io sono morto, se mi resta, vi è Grazie Infatti che almeno Eh, per me curo qua Se no Ed ormai No, l'ho mai inceso L'ho mai inceso L'ho mai inceso Questo qui Poi se c'è il coso meglio però L'ha perso Ciao star, ciao caro Dall'allenamento addirittura Occhio Eh, infatti Eh A qualcuno piace calvo Ah Eh Tant'è Eh, mi sa che lo sa Eh, lo sa T'ha visto T'ha visto Vai, vai, vai Ciao Wolfie Buonasera Io ho finito Eh, che versi fa Pensavi? Uh Bitch Bella Bella, bella Ok, io mi avvicino Verso qualcuno di voi Così Io ho iniziato un gen No, niente Eh, niente Ciao Eh, sono troppo lontano Non mi ha visto Eh, ciao Ciao, buona Tranquillo Tranquillo Eh, buono Anzi Mo' ci muoio pure come uno scemo Occhio che Lo sfasamento Non ti affeghiamo Guardi, a quanto stai? Io ho un quarto quasi dentro Eh, vai tu a salvare che io sono io Eh Redarda adesso Oh Oh Sto vicino Niente cosa Sì, abbastanza Grazie Ah, brava Eh, vabbè Andate a farlo Che ho finito Ce la fate Sto a fare degli ottimi chase Non so perché oggi sto giocando Non so perché oggi sto giocando Eh, mi dia I due Vada i due No, eh Via Ok, ok Ok, ok Prendi la torcia Se vuoi fai tutto quello che devi Io vado a fare Io vado a fare Niente beso Ti Tranquillo Finisco il gen Allora Quanto manca? Allora Sono al 25% Sono al 25% Eh, sì Ok Siamo Non ti ha visto lì No, ma Che bella l'ha visto Arriva, arriva, arriva Ti salva il volo Perché sono entrati 50% Perché ho il design Si è così obbligato a subirlo Ma le schienze Che pelli colorati Mi fa anche Ecco Scusate No, non ce l'ha il bordo Come la tua con la casa Ciao Riccardo Aspetta che giocatore Eh, no Qui da me Ok Sì, devo finirlo il cende E poi già ne lasciamo Aspetta un po' Eh, no La facciamo? Sì E come? Sono infatti Eh, sì Eh, verso che viene? Verso Aspetta Aspetta un po' Eh, ma c'è il gate Eh, no Infatti Aspetta C'è troppo Ti devo cura Ti devo cura Curami, curami Che sennò Occhio alle fasi Ok E qui? Aspetta Sì, sì Campericchio Tu apri un'altra porta In caso che ci pensiamo Viene qua, viene qua, viene qua Viene qua, viene qua Fali Eh, qua, è qua Vuole me Ah, no Prolla? Ok Vuole me, vuole me Aspetta Io ho provato ad aprire questa Poi Ah, torna Eh, ma prima apriamo le porte Poi Poi salviamo Se no Che cazzo c'è la porta Qua Niente qua Oh, che culo Con lo spirito c'ha due porte Cazzo Che è la cosa più P che ti possa capitare Dai Io ti favo Se si levasse dal cazzo La chiave mi è cascata Perché non l'ha fatto cadere La chiave No, ma Eh, ma visto Minchia Salvatelo prima della seconda fase Però, provateci Aspetta Non ce la può fare Ah, ok Tancalistra, tancalistra Tancalistra Non reacci Prova Vaffanculo 99, 99 Aspetta, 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 che non raccogli No, non ce l'hanno No, no Sono morto Uscita, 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 uscita Non ce la farò mai No, cazzo Va bene, va bene Mi spiace 1 su 4 con lo spirito Io mi vergognerei un pochino Non dirà manco una mappa così tanto stile Comunque, c'è mancato poco che mi grabasse qua Che cazzo è l'altra uscita? Qua devo aprire Nooooo No, regà, ma non avete aperto Nooooo Il battle pass di DPD, manco se me paghi te, guarda Eh, infatti Eh, cazzo Sarola Eh, fatti Hai capito dov'è la porta, più o meno? Allora, struttura due piani, ok Quella iniziale dove ci siamo iniziali Sì, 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 perfetto Esattamente nella stessa direzione della porta, di quella che è chiusa Perfetto Eccola lì, la vedo Non possiamo fare niente Eccolo qua Se vuoi ci facciamo un po' di punti, ma Tutti salvi? Sì No, eh, Claudio, è stato un po' di parola Eh, ma sai cos'è? Qua è stata fortunatissima a livello di porte Perché altrimenti era fottuta Perché abbiamo vinto Eh, facciamo, va, che manco una volta di questa soddisfazione Tanto non possiamo fare nulla Eh, sì Cioè, là non puoi fare nulla Comunque, lo sono di Toschi Rip, sorry Eh, spiace Comunque, due su quattro, con lo spirito Mi mettere un po' vergogno Eh No, abbiamo ne tanto quella Ciao Alex, grazie Eh, mi sa che, tra l'altro, è tipo uno sloveno Queste lingue qui strane Che lingue strane Lo insultavano, tipo, in quella lingua Erebbe un insulti Ok Ok